Baru tahu kalau daun ini tuh bisa buat obat batuk loh teman-teman. Udah ke apotek bolak-balik malah sembuh pakai ramuan ini. Ada yang tahu nggak nih daun apa? Kalau di kampungku namanya daun sogok runteng. Kalau di Cikarang namanya daun saga. Ini cara bikinnya cuman dibejek-bejek kayak gini sampai keluar air kayak gini ya. Lanjut disiram pakai air hangat, terus disaring deh biar nggak ada daunnya ya. Jadi lebih enak gitu. Boleh ditambahin madu juga boleh ya teman-teman. Ini rasanya ya kayak daunan, ada manis-manisnya dikit gitu, kayak melegakan gitu loh di tenggorokan. Jadi kalau teman-teman langsung dikonsumsi doang kayak original dari daunnya juga nggak apa-apa. Tanpa tambahan air.